Ia jong bi·sanchim, mijao je a·sel ong·ahachim. Ia da·o parirang on·tisa namangengjok aro Robibar salni an·tamo 6 baji somoio angni bi·san accident ong·a. Iakora angaba an·tangba uan dakgipa bimangniba aija. Chrikana iangniora angni bi·sako chrikani anga chrikani ong·ja, niba imang ina chang ku·gni. Ina anga changa, changoara da·ode skangde parianggalkoba nikja. Inoara parianggalko nikja, ino nokoni rimangoara. Ode angni degipa mesoka, baba, ang jakko nibo, anda indakajokni niora, angaba wangaijok. Inigimin parira apalaha. Aro bigilba dongjaha. Inigimin ina anga bakan anga latrine nokchi iange nia, inoara ua bini ku·agipara bang·ahanigimin anga biko bigilkode niken, biapode ine anga iange niora mamungkoba nikja. Unigimin anga uni kosako anga ia noksam nokgrikgimikbate anga ate silchiba ra·ja, let bolsa ra·eja sandia, inoba anga mamung kena silakoba aija, ka·dongen anga amjengjenga. Ino amjengjenga sokbapiloara, da·o anga bi·sao sing·a. Na·ara, nang·ni latrine mitingara, mai dakgipako nika na·ara, mai dakgipa bimang inoara, ku·simang ro·a, kniara bataro daka, aro mikkangara gisima, ine agana. Inoara, ina sing·a, inoara na·ara name niama, no name nia, bakba no noksam, latrine noksambo time nia, til ja·pangona. Ina agana, namen ma·siama no, namen ma·sian ina. Ina anga, mebora bia agana. Ian nangko nang·ni latrine nokon ong·katbaora, nangkora, mai dakrika nora. Angkora ja·pena masim, ja·pe sanganja. Aro sakrika, ine aganaro. Biade sakrika sa aganajok, indiba bikode kusa ku·akrikasa ong·achim. Indiba biade sakrika sa aganajok, angade rim·ja, sakrika ine indiba bikode ku·akrikchimota ine angade rim·a rim·ade. Indiba kora, angade, anga changoba, ia mandeko, an·tangni bi·sako, angade uan dakgipa bimang ide ma·sija. Indiba angade rim·ade rim·a, buringni jakan ong·na nangani rim·a rim·a jendakoba. Anga iko buringni dontoni agangenchim ong·oba angnaba namja. Unigimin angaba buringni dontoni nikjanigimin anga bikode badina aganpina. Unigimin angade, ka·sa angade dake aganenga. Da·o neto watatgiparang dake aganana. Angni bi·sara cycle skiana ine aganana. Cycle skisa matana. Uara cycle ski matesa, ma·na pana kenesa, agana kene mane kene kenesa, latrine nokchi ianga dake, ua angni bi·sara ma·a pana mesokana ine angna da·o mijalo an·chingni kobor ra·ani bakbarang ango agananga, unigimin anga wangaijok, angade agana. Achan dake dongja, mamung dake dongja, cycle skiaba dongja, aro bi·sade cycle-ba skinaba sakpija. Unigimin angade, andake dongja ine angana mijalo aganatane. Aro nokoba cycle dongja. Nokoba cycle-ba dongja, anga direct dongja, nokoba angade. Unigimin aro gipin cycle-kobade sapa sapakujawa, bi·sa mande. Unigimin angade, mijaloba aganata, isini ibakbarangoba angade an·tangde. Aro ka·sade aganenga, ua reserve donganagon. Reserve dongana. Ia da·o accident ong·gipani nok sambao. Ine mijalo ibakbarangba agana. Iara, uara mande gita a·bokana, aro mengko gita mikoana, uara, ua mandeni bimang gita re·bae kal·akana, ku·akana. Angna kobor sokbataiskara. Angni accident ong·gipani pagipaona. Unigimin anga ikode aganenga. Pilakan oe, je nokdango obosta ong·genchim ong·oba, ian dakgipa ong·gija kattarangkosi neto ka·e, Facebook-o watpajachina mikkangchi gisik rakko. Angade ian ikosan ade aganaia. Ia anga ko·na anga agana ong·ja. Indiba anga, oe, anga agana anga ko·na agana ong·a. Indiba ikoba, aro Facebook-o watgiparangba ikoba anga kema bi·a. Indiba andake mikkangchide indake watpajachina je obosta ong·a. Ikosa Facebook-oba watpajachina angade ikosa mol·molpaia. Indakemna mama nang·ming jong bi·sakoba mija a·sel ong·ba bi·sakoba nang·ming mesokchapasangna mo? Mesokchapatai. Hai jong, uachi na·a re·angsangbo mamungde. Ia jong bi·sanchim, mijao je a·sel ong·ahachim, ia da·o parirang on·tisa namangengjok aro minggipin be·enrango sa·dikdapanide mamungba dongja ineming aganenga. Da·o be·en nokgipaba aganenga aro uni ma·gipa pagiparangba aganenga. Angni gipin ong·ja, ian angni mama tanggiparangan. Degimina mama na·a maikoba aganatna nangkugen nemo? Indakgimina na·simangna latrine nokoni, nok biapona badita chel·a ukoba na·simangna da·o mesokatgen anga. Ian nok, bisimangni nok, degimina ian ramade ian bisong latrine nokoni, nokona baita chel·a na·simangba nisopabo ian sa·ran ong·aiachim. Ian latrine nokde indiba a·sel ong·ahani gimin ia latrine nokkoba bisimang rugalaha ianchim. Bisimangni latrine nokara degimina ianon bi·sara a·sel ong·aha. Ripengrang na·simangba badita latrine nokoni chel·achim aro badita sepanga uko na·simangba niksona gita man·aigen aro manderangni agana ong·ama ong·jama urangko na·simangba chekrikpaibojok da·o jekon bi·sani pagipa talatahachim na·simang sakantian tale knatime aro sulsul dake kattarangko knatime nipachina sakanti.